An Tìgear a Thàinig gu Tè le Judith Kerr. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas tu glag. Turn the page when you hear the bell ring. Aig aon àm, bha nighean bheag dom b' ainm Sally a' gabhail tì còmhla ri Mamaidh anns a' chidsin. Gu h-obann, chuala iad glag aig an doras. "Saoil cò tha sin?" thuirt Mamaidh Sally. "Chan e fear a' bhainne a th' ann, thàinig esan tràth anns a' mhadainn. Ach chan e balach a' ghrossair a th' ann, oir chan e seo an latha a bhios e a' tighinn. Agus chan e Dadaidh a th' ann, oir tha iuchair aige. 'S fheàrr dhuinn an doras fhosgladh ach am faic sinn cò th' ann." Dh'fhosgail Sally an doras agus cò bh' ann ach tìgear mòr srianach. Thuirt an tìgear, "Gabh mo leisgeul, ach tha an t-acras mòr orm. Am faod mi tè a ghabhail còmhla ribh?" "Faodaidh gu dearbh," thuirt Mamaidh, "thig a-steach." 'S mar sin thàinig an tìgear a-steach agus shuidh e aig a' bhòrd. "An gabh thu ceapair?" dh'fhaighnich Mamaidh. Ghabh an tìgear ceapair, an uair sin ghabh e fear eile, agus fear eile, agus fear eile, gus nach robh gin air fhàgail. Lug e a h-uile ceapair ann an aon bhalgadh mòr. Slug! Agus bha coltas acrach air fhathast. 'S mar sin thug Sally dha na bonnaich. Ach a-rithist, cha do dh'ith an tìgear dìreach aon bhonnach, dh'ith e a h-uile briosgaid agus dh'ith e a h-uile pìos dhen chèic gus nach robh grèim bìdh air fhàgail air a' bhòrd. Mar sin thuirt Mamaidh Sally, "A bheil thu ag iarraidh deoch?" Agus dh'òl an tìgear a h-uile boinne anns an t-siuga 's a h-uile boinne tì anns a' phoit-tì. An uair sin choimhead e mun cuairt, bha an t-acras air fhathast. Lorg e biadh a bhruich na panaichean air an stòbh agus dh'ith e sin air fad. Dh'ith e a h-uile rud a lorg e am broinn a' fridge. Agus a h-uile pacaid agus tiona a lorg e anns a' phreas. Agus dh'òl e am bainne gu lèir, agus an sùgh orains gu lèir, agus leann Dadaidh gu lèir, agus a h-uile boinne uisge a bh' anns a' ghoc. An uair sin thuirt e, "Tapadh leibh airson tè bhlasta, 's fheàrr dhomh falbh a-nis." Agus a-mach leis. Thuirt Mamaidh Sally, "Chan eil fios agam dè nì sinn. Dh'ith an tìgear sin a h-uile rud, chan eil biadh sam bith againn airson suipear." Cha robh eadhon boinne uisge air fhàgail airson amar Sally, dh'òl an tìgear e gu lèir. Dìreach an uair sin, thàinig Dadaidh Sally dhachaigh. Dh'inns Sally agus Mamaidh dha mar a thachair, agus mar a dh'ith an tìgear am biadh gu lèir, agus mar a dh'òl e na deochannan gu lèir. Agus thuirt Dadaidh, "Tha fios agam dè nì sinn, tha deagh bheachd-smuain agam. Cuiridh sinn oirnn ar còtaichean agus thèid sinn gu cafaidh." 'S mar sin, a-mach leotha, bha e anmoch agus rud beag dorch, ach bha na solais lampa a' deàrrsadh agus bha a' ghealach anns an speur. Choisich iad gu cafaidh. Agus ghabh iad suipear blasta le isbeanan, chips agus uachdar reòite. An ath latha, chaidh Sally agus Mamaidh dhan bhùth agus cheannaich iad tòrr mòr rudan ri ithe agus ri òl. Cheannaich iad cuideachd tiona mòr de bhiadh airson tìgearan, mus tigeadh an tìgear a chèilidh orra a-rithist. Ach cha do thill e gu bràth tuilleadh.